Bueno, vamos a jugar con Franco y yo. Bueno, 1, 2 y va. el mío salió antes. El mío salió antes, salió como... Igual, mi gato se lo puede ganar igual. No, el mío se re quedó mal. No. Bueno, ahí van los barquitos. Bueno, y al final terminó ganando Franco porque se adelantó.